passé. Cœur naïf, j'avais cru pouvoir à tous les yeux dévoiler mes douleurs comme en face des cieux et trouver pour mon âme, une seule parmi la foule des humains, un inconnu qui vint me prendre les deux mains, un seul amour d'homme ou de femme. Pauvre fou, je croyais à la sainte pitié qui verse doucement et longtemps l'amitié sur les blessures d'un cœur triste. Et je ne savais pas, honte, qu'au lieu de pleurs, le monde, gai toujours, donne à toute douleur un éclat de rire égoïste. C'est bien, tu garderais pour toi, dont je suis sûr, pour toi seul et pour Dieu mon malheur calme et pur, que salirait la foule avare. Et grand par ma douleur, et grand par mon orgueil, si dans des vers badins je lui cache mon deuil, elle me jouera sa fanfare. Et quand mes chants rendent amusés les pervers, toujours content de voir apparaître en des vers des inutilités impies, j'écrirai, me dressant sage, au-dessus des fous, la justice en mes mains, et les fustigeant tous d'un fou adiambe et d'utopie. Ô monstre, vous avez devant Dieu, devant le firmament auguste, dressé vos tréteaux vils et fait un mauvais lieu de la nature belle et juste. Votre société, sous les noirs préjugés, penche comme un vaisseau qui sombre. Rien de vous ne vivra, navire et naufragé, vous serez englouti par l'ombre. Ah, vous êtes dit, en votre lâcheté, que le mal sur le monde règne, qu'il doit régner toujours, qu'une fatalité fait que toujours un Jésus saigne. Ah, vous traitez encore d'insensés les penseurs, les libres rêveurs, les poètes, qui, lorsque vous croisez vos haines, âmes sœurs, gémissent sur ce que vous faites. Ah, vous pourriez trouver dans l'éternelle paix une félicité profonde. Et vous ne voulez pas, et vos esprits épais se vautrent dans la nuit immonde. Vous célébrez en cœur harlequin et bouffon. Vous pensiez que, bête acrobate, j'avais fait pour mon âme un habit de chiffon, que mon verre était une batte. Eh bien, détrompez-vous, quand j'ai pleuré, méchant, contre moi vous tourniez vos armes. Lorsqu'ils semblaient rieurs, vous admiriez méchant, ignorant qu'ils étaient des larmes. Votre immense mépris, je le compte pour rien. Pour rien, vos paroles amères. Je suis plus grand que vous, car je travaille au bien. J'ai pitié, moi, de vos misères. Et je vais seul. J'avance. À ma force, j'ai foi. Je suis l'homme du sacrifice. Et quand vous serez tous insensés comme moi, alors régnera la justice. C'est afin de plutôt les accabler ainsi que je ne veux pas mettre leur folle merci plus longtemps mon âme brisée. Désormais, nul d'entre eux ne saura ma douleur. À toi, je vais livrer ma pensée et mon cœur. Ils n'auront, eux, que ma pensée.